Ukuthi umuntu lokholwako uhlaselwa kakhulu kudlula umuntu ongakholwa. Ngaphindza. Umuntu lokholwako tinkinga takhe tiningi kudlula umuntu ongakholwa. Abantu labakholwako labaningi bayahlupheka, abanamali. Abantu labangakholwa labaningi banemali, inhlupheko yoba noma ikhona mara ayibonakali ebantwini. Into lengikhuluma ngo iya make sense. Ukuthi labakholwako ngithi lesikhala kakhulu kudlula labangakholwa. And khona abanye uthi into bedinihambela kahle up until the day uthi wena sofuna ukukholwa, and then yonke into yaqala kubuya kuwe, yaqala kokuhlasela abantu, baqala kokujikela, imali yaqala kokulahlekela. Sanibona. Did you realize ukuthi the moment ukhetha ukukholwa wena, njengoba kulesikhathi noma ithatha inkinga utitite empilweni yakho? Amen. Bengicela nibhala le, nganceda libe ngale, ngifuna ukubabona bobaba makubashumayela. Ngibuyele emuva, siyazi siyayifuna ivideo, mara ngifuna nami ukuthi ngibone ngikhuluma nabo baba. So do you realize ukuthi indzawo nendzawo, okay, bantwana labaningi labaphuzayo utshwala labangasalawuleki, do you realize mawuthi is a family member, bomake nababe ba-worried more about that person than wena? Akukhona lokho lokwenzeka kwemakhaya. Wathi asambe sokufunela ama-social work, wena wathi inyamalalise one day, abayingeni indzaba yakho. Ma ubuya bakubuthi uthi ubuyaphi, uthi lo lokhuthiwa ngulo lonjani. Hallelujah. You start to understand something. The day you choose ukuthi sofuna ukuphila impilo lehambisana nomoya waNkulunkulu, ikingdom yaNkulunkulu, bazalwane, on its own it's a territory. Amen. Mbuso waNkulunkulu uwedwa uyini? Uyi-territory. Nangizwa? And then umuntu waSathani uwodwa uyini? I-territory. Masithi awukhoni ukukhonza makhosi lamabili isikhathi sinye, sisho ukuthi angeke ukhone ku-operate ku-territory yakaNkulunkulu uphinde futhi ukhona operate ku-territory yakaSathane. Ngithi lesikhathi lesiningi lesitholakala sesilwa nesimo onempilo, sitoba sesihlokolote lapho Sathane nakathi bite khona wathi, "It's my own stronghold." Amen. Uzothola ukuthi kunabantu le bobakholota kudzala magama. The moment ukukhetha ukuthi now angisafuni into tomnatha, angisafuni into kanjani, mawusohlala nasontweni sebacela kukulonza le mali kancane kancane, seyicela ukukhula kancane kancane, awusa-understand kwenekanani. Mawubuyele etshwaleni baphinde bakucolele letikweleti tabo tonke. Kulula kubita umuntu ukuthi ajoyine mawuyonatha, akusilula kubita umuntu ukuthi asihambeni siye enkonzweni. Kulula kurecruita umuntu ekwenteni into lembi, akusilula kurecruita umuntu entweni lenempilo phakathi. Hello, hello. So I want you to understand, masikhuluma nama-generational curses, stay, masikhuluma nama-territorial spirits, lokunye lokunye affectako or letinto letinhlaselako, bazalwane, akukho loku-wrong lokwentile wena, but utholakala uphila impilo lebuhlungu ngobe kunento leke yayenteka emuva. Madimoni, emimoya yasembusweni waSathane, bazalwane, ilandzela into lesiyibita ukuthi generational curses. Hello. Sibongo sakini, i-territory yakini. That is why noma unga-applya umsebenzi kufuneka abantu abayi-10, ku-applye 5, wena uku-one of the 5, uyotholakala ungakacasheki. Ngani? Because lento letovela mababamba le CV kuvela nesicalekiso lesithi wakambombi angeke aze asebenze. Awusebenzi hayi ukuthi awukafunzanga kahle, awusebenzi. Generational curse lebambe imishado yakaMbombi ithi yona ayinivimbeli ukuthi ningabi nama-boyfriend, nitojona nijole niphelele emjolweni. So I want you to understand ukuthi, bazalwane, mawunesifo or i-problem yokungaqoli, of unforgiveness, ayisi problem yakho, it's something lesuka ihamba nefamily. Lalela, the moment unomuntu ongakhona ukumxolela, sowuphila uphambene nezwi lenkosi, ngoba lithi sixolele emacala ethu. Forgive our sins njengoba sixolela labo labasiwonayo. As we forgive them. So mawune problem yokuthi, bengisafundisa nabomake nayikhona, mawubona une problem yokuthi wena awukhona ukuxola, If we have got a problem of not forgiving, you must know ukuthi le problem leyo ayisikuwe, but into levela emndenini wakho. You must know this thing come from Now, the this one is family. Do you hear me, saints? So bengicela ukuthi sihambe kanye ngale ndlela le. Let us move in that way. Mawufundisa abantu abakothi nyanga, When you teach your children, nangiva kahle, bazalwane? Amen. Mawufundisa abantu abakokuthi mawunenkinga ugijimela enyangeni, mawunenkinga, labaningi tinyanga letifundzele ekhaya. Traditional doctors, you learn it from your families. Why? Because bona bokhokho nabomake lebasaphila manje bayakutshela ukuthi, yazi, thina nesikhathi besithi masihlangabetana nenkinga besigijima siye ngale. Wena nawe masohlangabetana nenkinga awubheke etulu, socela ukubuka ukuthi kahle kahle ngiyazi bani la esontweni. Bazalwane, into lento engitshela yona, angeke saba nemali until sesikhona kunikela umnikelo lovakalakho. Angeke unikele i-1000 lotoba ungenayo. Ngaphinda futhi, angeke unikele 500 ungenayo. You can't give But 500. makuthi wena una 10,000 ebhenki, kulula thatha 500 umshiya la. So kunabantu labaqalekisiwe etimalini kuthi sesiprecious, mawungenamali ubhala phansi lama-plan akho, ufuna ukwenza lokho, ngenze lokho, ngenze lokho, ngenze lokho. Mayingena le mali, ingqondo iyakamakhelwane isebenze, isebenze, isebenze le mali. Mayiphela le mali, ingqondo ibe iyabuya, sekubuya futhi nebantu betikwelede, bathi, "Wena, imali yami ikuphi?" Angeze nive abantu bathi, "Simbonile enta lokhu nalokhu, simbonile wente lokhu nalokhu, iphi imali yami?" Athi, "Eish, ya, no, ngizokunika manje, ngizokunika. Hey, angazi mara ngiphazamisekile." Mawuva umuntu athi ngiphazamisekile, you must understand that it's a territorial spirit lengafuni loyo muntu abe nemali. Allow me ukuthi ngimchazele ukuthi umuntu uba broke or uhlala anganamali ngayiphi indlela. Uhlala unganamali, hayi ukuthi awuyibambi imali, uhlala unganamali ukuthi bawuyibamba le moya, lama territorial spirit lathunyelwa ukuthi wena kufanele uhlupheke, abalekisa into tonke letibalulekile, uyinathe, uyidle, uyente konke, mayiphela bonke bantu lebofanele babhadale netinto bofanele ukuthi bhadale, sethi yabuya back, awukabhadali school fees, awukabhadali staff sebantwana, awuka. Amen. Khona abantu banenkinga leyo, mfundisi, mina imali mangibamba vele ithi mangiceda kuyisebenzisa, masengiceda kuyi-enjoy, sengiyakhumbula. Do you have a problem like that? Can you don't, be honest to God. Just raise your hand if that's such a problem. Wanenkinga leyo, phamisa isandla sakho. Kuthi, "Mfundisi, phela lesi sikhathi makushumayela, phamisa isandla." uNkulunkulu ubuka wena, then your situation being solved before ngize ngikubeke itandla. If you know to the problem ukuthi imali mawuyibamba iya uyisebenzisa budlabha, bayiphela lethinto lekubalulekile, sethi iyabuya, inkinga yabobambe kakhulu. It's our problem. If you've got that problem, just raise your hand. Right, so I want you to understand this: every time, if ever you were attached or your family is attached to any generational curse, Umndeni wakho nawubanjwe kule titalekiso temndeni. Cela ningilaleleni kahle. Please understand me well. Generational curses does not affect yesterday or the today generation only. Titalekiso temndeni atisithathi laba abasemva noma laba abaneyalo kuphela. Territorial spirit does not want to stop what is happening now. Umoya wendzawo awufuni kumisa loku lokwenteka nyalo. Territorial spirit attacks the future. Moya wendzawo ubamba le future letako. Ngihamba lebandla. Amen. So if you are under a territorial attack, Uma ngabe ubanjwe umoya wendzawo. I heard you were testifying to say there were thieves that wanted to come into your house. Ngivile ufakaza kutsi bekunetigebengu letifuna ukuthi endlini yakho. Do you know the pain that you suffered during the time when they were trying to enter and the pain and the trauma you are suffering now? Uyathi kutsi lo buhlungu lobo uhlangana nabo lesikhathi bafuna kungena naloku lohlangana nako manje. The people that you were telling, they did not feel what you felt because it has not yet happened. Labantu lobo ubatshela abakakuva loku lokuvile wena ngoba abakakuboni kubo. Some territorial spirits want you to go through pain for you to realize, Moya wendzawo ufuna ukuthi uhambe tikwebuhlungu so that you realize the power of the Lord that you worship. kuze ubone kanise amandla kaNkulunkulu lomkhonako. Right, let's take it slow and take it long. Right. So, there are what we call inherited strongholds in generational cases. Kunaloku lesikubita kutsi kubambisisa kwemoya wendzawo. That there are negative behaviors that will follow your life. Kunetintfo letimbi letitawulandzela impilo yakho. Bazalwane, I know labaningi ngeproblem yotshwala. I know some of you have got a problem with alcohol. I can put it on repeat. Most of you have got a problem with alcohol. Bantfu labaningi banenkinga yetshwala la. It's a negative stronghold. Moya lomubi loyo. Why is it a negative stronghold? Kwentiwa yini kutsi kube kubi? The money that you use to buy alcohol, you can do something better with it. Le mali loyisebenzisa kutsenga tshwala ungenta lokukhulu ngayo. If you are a man and you are having five girlfriends, Uma ngabe ke ungubabe unemantombazane langu-5. You are dressing like Papa. If you are a man and you have got five girlfriends, Uma ngabe ke ungubabe utsandzana nebantu labasihlanu. you know that there is no woman that you will date that you won't be giving money. Wathi kahle kuthi akukho umfati lotawutsandzana naye ungamniki imali. So you must know that you are no longer working for yourself, but you are working to satisfy other people's needs. Funa wathi kuthi awusatisebenteli wena sowusebentela kujabulisa abantu. So if you have got strongholds that are negative, Uma kunemoya lomubi lokubambako, it makes you invest in things that you won't benefit yourself. Wenta kutsi ufake imali yakho etintfweni longazuzi lutho kuto. Sanibonani. Ningizwa kahle ukuthi bazalwane. Ningizwa kahle. Angathi kahle banithulile sonya ngizwa. So there's what we call addictions. Khona abanye bana problem yokudla umhlaba. Umagenge. Namunye une plastic lenomhlaba khona manje esikhwameni. Can I prophesy in this place? Cela kuprofetha. Can I prophesy in this place? Cela kuprofetha kule ndzawo. Bazalwane, madoda ayachamela letihlahla nifika nishayele amagenge nihle. It's an addiction that even if they tell you that you need iron in your body, wena bayakudela bodokotela nje utodevelopa whatever, abanye baze bahamba baye ba-operate, akuyingeni bayaku-operate, uma usuka operate bayakhipha muzi soze kwento kube normal. It's an addiction. Amen. Addictions, when they come in the form of territorial spirits. Let me give you this. Cela ukunipha lokho. Bengisatshela bomake ke itolo, okay, ngiphuma e-radio on Saturday, ngibona namnye umndeni uthole umntwana uthengisa umtimba lapha e-Anderson Street. Bebangathi laba abantu abantwana nabantu bajeva ekhaya thize lapho nibohamba nebusuku nibochecka lapha kwelayini wena kathole umntwana kwakulayini lapho. No, asiwakhuluma alisisebandleni ngithi lafana silungisile society antsho thina bazalwane antsho ngithi labantwana labaningi lento bathi baphuma baye emathaveni ebusuku baphuma bayothengisa imitimba. They are selling body osenjalo umanejeri mabamangele into lenthuza nami ngile bablock indlela labanye bayakhuluma lapho ha bayamangala usinasi naye for the past 2 years. Njengoba wena mntwana uyaphuma athi usahamba nabangani ebusuku wena ulala ebuthongo umntwana uphuza uyathengisa umtimba e-Anderson Street bancane una-18 shoda umntwana athenga uthengisa kanangaki bekanangaki. 16. Wena umntana ungawucabanga nje yakwena mntana wakho lokho. But if they are territorial spirits, lento into yenza njengathi i-normal, but that thing is not normal. Akusinormal ukuthi uhambe vele ufike laphana ufane nempahla ka-Edgar, sithi bayakhomba, sebahamba nawe umuntu ongamadi. If ever you are doing that, let me tell you that sibongo asikakufanele kahle kahle, usongo lesihambako. So nabantu barecruita kulesiwongo sakho, sewune-territory yakho lesiwongo lesihamba naso. Indlala, bazalwane, ingakufaki kwi-territory sathana kathwentela kakuthanda ngakho ngawe. Amen. So mawu-territory leyo state, labangena kuto that territory, labafika e-Anderson, labathengisela bazalwane ani ma-territory yabo, bathi ugcoke namaphenti, labafuna ugcoka ipenti. Why kube noma la kubo? Is because the territory iyabavumela. Wena uma ufika lapho uyamangala. Amen. Sakubona sisihamba sonke, bazalwane, sihamba sonke, right? Ngiyangitholela bazalwane, ngicela kufundisa lokhu ngithandaze, because especially laba uma uthi utele ngilalele into le ngiyifundisa yona namuhla. Ngathi ujahile ku-right, but le nto le ngiyifundisa namuhla ingasita wena nebantu abakho nana uyakhona. Amen, bazalwane. Bobabe, ngiyanidlala nijahile. Today, can you give me your time just today? Amen, bazalwane. I prepared something that funa ukuthi masibanda sima-feminist, after some time we come and sit down, sithi mana le ndoda leya kaChinyuki, siyabonga uNkulunkulu ngayo. Hallelujah. So khona abantu who are going through depression. Letinkinga lonato nawe awusathi ukuthi uyenteni ngato. Ulaso ke nohlethi, but maphuma la uthi kutoba nini Sunday futhi ngibuye ngibohlala ngibolalela tinto letingena ke. Khona abantu labasaphelelwe empilweni, abasa they don't see anything. Angazi, ngihleli nabantu, ngishumayela abantu la lokuthi empilweni sebayahamba nje ngoba vele basaphefumula, mara bona.